Na, nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog kuv tus muam, kuv tus muam es hmo no es nkawd tuaj saib wb, thiab kuv cia kom nws ho tuaj hais ib qho kwv txhiaj coj tso rau ntawm kuv tshooj YouTube no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws npaj siab saib thiab npaj siab tos mloog mus es yog tias sawv daws ho hnov lawm no ces ho los nias nias taub teg thiab, los nias nias taub teg thiab peb thiaj muaj siab los mus txais tos neeg thiab. Hmo no kuv niag muam thiab niag yij tuaj ho tuaj nrog peb ua kev lom zem thiab tuaj hais me ntsis kwv txhiaj thiab ho tuaj ua tej qho xav luag tej qho tu siab thiab peb tseem yuav xyaum ua mus thiab es yog tias cov niam cov txiv cov ntxhais los yog rau cov laus es muaj tswv yim dab tsi no ces ho txhob ua siab deb es hu rau kuv tau es kuv yuav txaus siab tso ntawm kuv tshooj YouTube no es ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho los mloog kuv tus muam no los hais ib txog kwv txhiaj lawm. Nyob zoo sawv daws na, kuv los kuv lam ua nws ib leeg muam los kuv twb tsis txawj thiab. Hnub no kuv tuaj saib nws tab nws ho yaum yaum kom kuv pab nws hais peb lo kwv txhiaj rau nws lub xov tooj los sis yog nws YouTube es nws thiaj li tau coj los saib thiab sawv daws thiaj tau pom no. Kuv ces kuv twb tsis tau hais ib zaug hauv YouTube, kuv ces kuv tsis tau paub hais thiab. Kuv lam hais ob nyuag lo xwb, yog tias hais tau zoo no ces peb mam hais ntxiv mus thiab peb mam ho mloog, ho yog tias hais tsis tau zoo no ces peb ho muab tso tseg peb txhob mloog na. Twb tsis paub hais ces ntawm no yog kuv yog tus muam es kuv tuaj saib uas tis nyab thiab dab laug nkawd tab mas kuj tu siab kawg, dab laug kuj tsis nrog peb nyob lawm, dab laug kuj mus nyob dab laug rau puag nram ub thiab ces tshuav tis nyab cov niam tub xwb. Tuaj txog ib zaug los pom tis nyab lawv cov niam tub xwb os, tsis pom dab laug na. Nej ho caum caum kuv tus tis nyab tshooj YouTube ho saib mus thiab, yog tej qhov tsis zoo ces nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj hais tis nyab tias tsis zoo no tis nyab thiaj paub tis nyab txhob ua cov phooj ywg. Ho yog tias zoo no ces nej ho pab tis nyab caum caum thiab, tis nyab thiaj muaj siab ua thiab thiaj li tsis nco nco dab laug na. Twb tsis paub hais ces lam hais ib nyuag txwm tej, yog zoo no ces peb mam hais txuas mus, ho yog tsis zoo no ces ho muab tso tseg os. Yav tus teb os Hmoob cas txhua niam los txhua zaus ntshe kuv me nkauj muam tuaj txog li ntua ces ntshe nkauj muam yuav pom tag nkauj muam tes nyab tes nus tuaj nyob luag li ntxhi nkauj muam lub ncauj tsis hais los nplooj siab mus tuaj luag li ntxhi os Hmoob cas zaum no es kuv me nkauj muam nto taw suab yeeb nqis tuaj txog ces ntshe twb tsis muaj tag kuv me txiv nrog nus es ntshe yuav pom tag tes nyab tes tub tes nyuag es nyob tsheej pab luag li ntxhi los kuv me nkauj muam lub ncauj tsis hais los tus me txiaj ntsim kua muag los sib twb sib os. Yav ntuj teb os Hmoob cas kuv me nkauj muam tu siab tib ntus nrho tias txhua niam txhua zaus ces kuv me nkauj muam nto taw suab yeeb tuaj txog es ntshe tes me nyab me nus es niam nyob luag tes me sib nyab es kuv lub ncauj tsis hais los nplooj siab mus tuaj los tib zoo zoo mus tuaj los nyob qab cas yog no kuv me nkauj muam nto taw ntawd Suab Yeeb nqis tuaj. Txog ces ntshe tsis pom tag, txiv nraug nus los tib tshuab, txiv nraug nus tes tub niam los txiv tub es nyob mus tsheem pab los lub ncaus tsis hais los tus txias ntsis kua muag los poob li nthav nis Hmoob. Cas tsis niam yuav chim tag lub lam xeeb ib mus tuaj rau lub ntsis zib es tas li ceeb twg peb me txiv nraug nus me nkaus muaj me nyab peb thiaj li tau rov qab sua roj sua neeb los rov sib ntsib os Hmoob. Tsis paub hais ces lam hais ob txwm ib txwm li no saib puas zoo tso na, yog zoo ces mam hais, ho yog tias tsis zoo ces sawv daws lam mloog thiab sawv daws txhob xav luag hais tias tus ntawd twb tsis tau hais ib zaug kwv txhiaj rau YouTube los haj cas khav khav hais thiab no. Yog tias tsis txawj ces nej ho hais tuaj es peb thiaj paub hais tias twb tsis txawj ces txhob hais no na. Ces li ntawd no yom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws es ho los mloog ntawm kuv tus muam no los hais txog kwv txhiaj li no tas es zoo siab ntau thiab ua tsaug ntau tshaj plaws rau ntawm kuv tus muam no ho los hais txog kwv txhiaj no es ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ho los nrog mloog thiab es yog tias qhov twg tsis zoo los ho los thuam thuam thiab ho los sau ntawv los hais hais tias cas nej ua no tseem tsis tau yog thiab ua no tseem tsis tau zoo thiab no, ho yog tias ho yog lawm no ces ho los pab los nias nias taub teg thiab es peb thiaj ho muaj lub siab ua mus lawm yav tom ntej rau ib tsoom me tub me nyuam sawv daws tau kawm thiab tau xyaum thiab tau saib los laug lub caij lub nyoog thiab os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Es hmo no es yog kuv tus muam tus yij no tuaj ces kuv kom nws los hais txog kwv txhiaj no ces kuv muab ib qho dej siab me rau nws thiab os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ib qho no ces koj coj los haus dej taug kev thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom me tub me nyuam los rau ntawm cov niam tsev los rau cov txiv tsev, yog tias leej twg ho muaj me zaj txhoob tsis xaiv os, yog txawj hais kwv txhiaj, txawj raj txawj ncas tej no ces txhob ua siab deb na, es ho hu rau kuv tau es kuv yuav tos txais sawv daws los nrog kuv ua kev lom zem rau saum YouTube no. Es qhov no ces yog kuv tus muam ces nws ho los hais txog kwv txhiaj no tas ces kuv muab ib qho dej siab me me nyuam rau nws coj los mus haus dej no. Es nej ho nrog kuv tus muam tham seb nws ho teb tau li cas rau nej na. Ua li os, zoo siab na. Hnub no kuv ho tuaj saib nws thiab nws ho kom kuv hais peb los kwv txhiaj rau nws lub YouTube no ces nws kuj muab tau peb txheeb nyiaj rau kuv coj mus yuav dej haus thiab es kuj nrog nws zoo siab thiab ua tsaug thiab es nej cov nyob hauv YouTube nej ho pom no ces nej ho saib saib ho caum caum mus thiab seb ua puas tau zoo na. Yog ua tau zoo ces nej ho pab txhawb nqa kuv tus tis nyab thiab, ho yog ho tsis zoo ces nej ho hais tuaj thiab ua tsaug ntau na. Kuv ces twb tsis tau ua ib zaug nkaus tsis paub tsi ces hais li no xwb na. Ua tau zoo tshaj plaws li lawm, muaj peev xwm heev li lawm thiab os, rau qhov tias kuv lam los mus ua no xwb os, kuv tsis tau los mus hais kiag thiab os, tab sis mas yog tias yuav ua tej qho phem phem no kuv ua tau thiab na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Yog tias leej twg ho muaj peev xwm hais tau no ces ho hu tuaj rau kuv thiab. Ua tsaug ntau tshaj plaws rau ntawm kuv tus muam no ho los hais txog kwv txhiaj tu siab tshaj plaws thiab chim siab tu siab tshaj plaws, tab sis mas txoj kev tu siab thiab chim siab ntawd ces kuv twb muab pov tseg tas thiab os. Ces zaum no ces yuav los mus ua si li no ces sawv daws pom los sawv daws txhob thuam thiab ho txhob cem thiab. Yog hais tias leej twg pom rau ntawm kuv tshooj YouTube no es tej qho yog tias kuv ua yog lawm los ho sau ntaub sau ntawv tuaj qhia thiab pab pab txhawb dej siab txhawb dag txhawb zog thiab. Yog tias tej qho ua tsis yog lossis tej qho tsis tau cai ntawm kuv es ho cia li muab coj los mus tso yam tsis tau cai ntawm kuv no ces kuv ho yuav hais thiab es yuav tsis tau cai ntawm kuv es yuav cia coj mus tso tom tej no ces kuv muab cai nplua thiab na. Yog hais rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog tias leej twg ho muaj dab tsi los ho txhob ua siab deb hu rau kuv tau es kuv tos txais sawv daws los nrog kuv ua kev lom zem, ua kev chim siab, ua kev zoo siab, ua ub ua no tej ces kuv yuav tos txais sawv daws los mus nrog kuv ua kev lom zem rau ntawm kuv tshooj YouTube no. Es nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua nej tsaug thiab nej ho pab pab txhawb nqa, cov twb los mus nias tes lawm los ua nej tsaug rau nej cov los mus nias tes ho. Cov uas tsis tau los mus nias tes los yog tias pom no ces ho pab pab tsa tsa taub teg tej thiab es kom kuv thiaj tias o twb muaj muaj ob peb leeg twb los đăng ký lawm thiab os no ces kuv thiaj li muaj muaj siab los mus ua thiab na. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws.